Kedamtang Vosik niphai 15 arni Bokajan Railway Police atum raki ahormu mate brown sugar kenep long. Bangso brown sugar lake inut oso chopathebom asarpimar arideng pensi ke-ongdung araki ahormu Railway Police atum nepdun longlo. Kedamtang Vosik niphai 15 arni, arni kangsam apor joijoi pen birta kelong ateng pen Bokajan Railway Police atum Bokajan pen Sarupathar adak arsikjit kiri kakuruk asai denglo. Bangso apor ahut ihum Guwahati pen Furkating an kedambom Jana Shatabdi a-train isi 2567 anumber angdeng along kakurukdun ahut inut asarpimar amethang jongjong kenangsot ason amung kachethap abag along pen hom 14 sabon ahom longpon. Kelongponlok sabon ahom along kelang tarli pen arlo along brown sugar longponlo. Kelonglok brown sugar hom 14 pen ilin ra gram 53 an do. Lapen bangso anam lake lakh 75 an do pusi raikom saikhi pen pachinipon. Bangso ahut along kacherapdun banghini aphan nep ingnangponlo. Kachingnangchek banghini lake pinso amen James Achumi lapen arloso amen Mary Achumi pusi pangthekpon. Kachingnangchek banghini angbong so-arlo abangke oso chopathebom lapen bangso a-brown sugar Dimapur pen Jorhat ansi keponji pusi than pachinipon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.